Da ni yma heddiw i ddathlu newyddion da iawn i'r Rheilffordd. Mae hyn yn gwneud ni yn hapus dros ben. Dathlu'r ffaith bod ni wedi cael papur yma, sef y Cais Cynllunio a'r caniatâd i adeiladu yr Rheilffordd i mewn i'r Bala. Mae hwn yn gynllun sydd yn ymwneud â ni gyd ydy. Mae hwn yn brosiect, dwi'n teimlo bod hwn yn brosiect pobl Bala, pobl Penllyn. Da ni gymaint o ran o'r cynllun yma a mor falch bod pethau'n symud ymlaen rwan. I mi, mae'n siŵr bod mae o'n un o'r cynlluniau mwy o cyffroes, dim jyst yn Gwynedd, ond swn i fent o dweud yng Nghymru. Mae o'n dipyn o gynllun a edrych ymlaen i gael mynd i fyny ac i lawr ar Rheilffordd yma ar y tren. Mae o'n pwysig iawn iawn. Mae'r olygfa tu ôl yn dweud y cwbl, ond hefyd mae o'n beth economaidd bwysig. Mae cael yr holl bobl sydd yn defnyddio tren bach o bob rhan o Gymru, o bob rhan o Brydain, o bob rhan o'r byd cael nhw i'r dre a bod yn rhan o'r gymuned yma. Mae hynny mor bwysig ac yn edrych ymlaen yn ofnadwy.